Аьхки бераш дукха мукъа хул ловца, цхьацца шоашта хоза хета хӀаманца ха дӀахьу. Эггара чӀоагӀа салоӀам, пайда цхьан чулоацаш берашта тӀехьленна накъадаргдолаш да дешар. Цунца цхьаькха ала доагӀа, тахан вайна гучайоагӀа гӀалгӀай мотт бицбалара кхерам болаш да хӀанз латта хьал. Цудухьа гӀалгӀай меттала дешар ма хулла низ тӀабахийта дезаш да. Ер программа кийчъеш тхо дахар Карабулакера библиотеке, цар ахкан заман болх мишта бу, къаьстта берашцара болх мишта дӀахьу хьажа. Со Кавказа библиотеке ух. Аз байташ а еш, дувцараш а. ГӀаздин-Наькъан Аьстас язъяьй «Нана» яхаш я из. Нана, хац сона дувца дешаш, хьо са дега мишта еза, деррига дуне сийрда доаккхаш, хьа бӀаргашкара сона мел хьежаш, хьоцара къаьстача юкъ ялалехь, дега чӀоагӀа сагот хет, хьо сайца хилча бийсанна мел хьежаш мо сона хет. ХӀанз из эггара еррига байташ тӀехьара из я харжар мотт, хӀана аьлча? Сона хоза, эггара хоза хет из, хӀана аьлча цу цига ший нана ювцандаь, ший чӀоагӀа дукха еза йоах цу цига. Хьона хьай нана иштта дагайоаха хургья? ДукхагӀа библиотеко теркам бу ахкан берий. ТӀаккха гӀалгӀай цӀи хезача йоазонхоша яздаь книжкай выставкаш я оаха. ТӀаккха ахкан латташ хул тха из выставка. Бераш каст-каста хьачуух тха цига, тхоайга даржам оаха иштта, тхоай выставке иштта дӀалу берашта. Ну, доацачарна, бакъдар аьлча, халахет сона царна из дӀадала ца хилча сайга. Цхьацца бахьан долаш из эца йиш йоацаш, цхьацца бахьан долаш дус тхо. Эца йиш йоацаш вай гӀалгӀай йоазонхоша яздаь книжкаш. Да, иштта цу зӀамигача берашта, зӀамигача дешархошта цхьа хоза оформлени йолаш, цхьа хоза кийчдаь уж книжкаш хилча, берашта цхьа деша хоза хет царна из. Тхоашта хетача тайпара цу берашта дӀадала книжка доацаш тхоаш дисача, тхона халахет из дӀадала ца хилча. Но тхоашта могар-м ду оаха, эца гӀерт тхо. ТӀаккха цу юкъе цхьацца хӀама ма хуле из эца йиш йоацаш, иштта дисача ца эцаш дус тхо. Но тхоашта могар-м ду оаха библиотеке цу берашта уж книжкаш хургдолаш, вай гӀалгӀай цӀи хезача йоазонхоша яздаь. Ну, массехана лаьштадаьллац тха из, бакъдар аьлча. ТӀаккха оаха болх, аз яхача тайпара, дӀахьу цу школашца, дӀахьу цу берий бешамашца, дӀахьу цу берашта, хьалха доах оаха уж гӀалгӀай книжкаш, хьалха доах уж произведенеш гӀалгӀай йоазонхоша яздаь. Иштта болх дӀабахьа гӀерт тхо. Тахан моллагӀа дешарца дувзаденнача хӀаман, дика дале а, деце а, бахьан бехк хьехархошка кхоач. Цар теркам ца бар лоархӀ, моллагӀа бера дешарцара доагӀа хӀама ца хар. Цхьабакъда цаӀ хьехархо волча класс йизза бераш хӀаране ший тайпара деш. Цунах уйла е йоагӀа беррига бехк хьехархочун боацилга. ХӀара беро кӀезига дале а ший цӀагӀа Ӏомадаьр дахьилга. Тахан чӀоагӀа вай теркам тӀабохийташ ба школашка, школе из бер, школашка из бер школе хьадалехьа, из мотт бера дӀабувца безилга, шаьрбе безилга. Аз хӀана аьлча, хьалхарча классашка из бер хьачудеча, из тӀехьа ба цу бера из мотт Ӏомабе. ЦӀагӀа из бер шу даьлча, ши шу даьлча, нанас цун мотт дӀабувцача хана, цунна дӀабувца беза мотт ба ший къаман мотт, гӀалгӀай мотт. ХӀана аьлча, дӀа истол, гӀанд, ишкап, Ӏаж, кхор, из масса дола хӀама из бер Ӏомаде хьадоагӀача, Ӏомадеш хьадоагӀа из бер. Цу хана ха деза бера хӀара хӀамах, сомех, е цӀагӀа Ӏооттадеча хӀамах, арарчох, ханаш, из мел дола хӀама ший меттала мишта ала деза ха деза цу бера. Из школе хьаденачул тӀехьагӀа вай мел из Ӏомаде эттача, вайна Ӏомаде из бер чӀоагӀа хала да, гонахьа мел йолаш йола хӀама цох фу ала ховш хила деза из бер. Аз дийшад журнал «СелаӀад» яхаш, Стихотворени «ГӀоза берал» яхар да, яздаьд из Йовлой Зия. ГӀоза берал, да ма гӀо, ваха мерза да ма хьо. ГӀоза берал, юха доагӀаргдац, хьа ма ловза йиш хургьяц. Аз йийца шуга ГӀазнаькъан Милана язъяь байт «Ираз дахьаш хьара коа» яхаш. БӀаьсти, бӀаьсти, тха долча йола, баьца коч тӀа ювхаш йола, самукъадоаккхаш, дог гӀоздоаккхаш йола, йола. Оаха еррига хьох тхоай хьаьша, доагӀаргда тхо хьона духьала. Оаха Ӏаргда маьрша йоагӀийла, ираз дахьаш хьара коа. Тахан гӀалгӀай меттацара хьал гӀайгӀане хилара цхьа дакъа да цӀагӀа каста дас-нанас из берашца боагӀача беса ца бувцар. Вай гӀалгӀай мотт зӀамига волча денз ца Ӏомабича, тӀехьа Ӏомабе а лерт бувца хала ба, хӀана аьлча дукха чоалхане кӀоарга ба из. Берашта чӀоагӀа хала хул Ӏомаде вай алапаш, шолха алапаш. Нагахьа санна из бер школе хьадалалехь, берий бешамашка дале, е цӀагӀа дас-нанас дале, е боккхийча наха дале, цу бера хьалхадоахе, шолха алап цар къаьстта шолха алапаш хьалхадаха дезац, хӀара хӀамах фу оал. ХӀанз чӀагарг. ЧӀагарг. Шолха алап да цига чӀа. Нагахьа из бер школе хьадоагӀе, чӀагарг цунна хой, чӀагарг ала. Цунна хов шолха алап хьаала. ЧӀа, из долга. А вай эрсий меттала ца дувцаш, гӀалгӀай меттала дӀадувца дезаш дешаш. ТӀаккха вайна бала хургбац, вай ноаношта бала хургбац, е берашта шоашта бала хургбац. Тахан вай из бер дӀаӀома ца дой, мотт бовб, из бувцаш ца хилча, Ӏомабеш ца хилча, бов из мотт. Мотт байначул тӀехьагӀа къам хургда аьлча бакъ дац. Мишта хьаӀомабу из? ГӀалгӀай багахбувцамца, фаьлгашца, шира дувцарашца, е ховлий довзийлашца, уж фаьлгаш цу боккхийча наха, цу берашца, е Ӏодужаш из бер, е Ӏохайна дагӀаш, е ловзаш дагӀаш фаьлгаш дӀадувц боккхийча наха. Из гӀалгӀай багахбувцамца хьаӀомабу из цу боккхийча наха берашта из мотт. Гагиев Гирихана «Керда шу». ДоагӀа, доагӀа керда шу, шера лувзаш ког, баьде бийса кӀоагаш, седкъаца хьалсог. ДоагӀа, доагӀа керда шу, шера лувзаш ког, эзди Ӏийг, эзди кӀаьнк, хьаста цунна мог. Таханарча дийнахьа духхьал берашта яздеш йоазонхой дукха бац. Хайра арадалац берий книжкаш. Иштта хьал долаш дика пайда бахь республике арадоалача «СелаӀад» яхача берий журнало. Цун оагӀонашта тайп-тайпара берашта лаьрхӀа кхолламаш арадоал. Аз дукха йоацаш берий журнал дийшадар, «СелаӀад» яхаш. Цу тӀа дукха дувцараш дар, фаьлгаш и байташ яр. Сона царна юкъера эггара хоза цхьа дувцар хоза хийтар. Из «ИбрахӀим» яхаш дар. Из язъяьр Муцольгнаькъан Хьава яр. Цхьан дийнахьа ИбрахӀим ишколе вахар. Хьехархочунга ла ца дувгӀаш къамаьл деш вагӀар из. «Валел, ИбрахӀим, улга тӀа», — аьлар хьехархочо. Деррига бераш деладелар. Шийна шиъ оттаргйолаш чӀоагӀа гӀайгӀане вахар кӀаьнк. Чувахача нанас хаьттар: «ИбрахӀим, фу яхь Ӏа вайна?» «Нана, нана, сона тахан хьехархочо шиъ оттаяьй». «Ӏа фу даьдар?» «Аз ладийгӀа дацар со яхачох. ХӀаьта нийса оттаяьй хьона», — аьлар нанас. ИбрахӀим урокаш йий Ӏохайра. Хьайийхар цо: «Нана, сона урокаш хьайийхац». «Ӏа ладийгӀа даларе ховргдар», — аьлар нанас. ШоллагӀча дийнахьа ИбрахӀим ишколе вахар. Хьалха санна: «Валел, ИбрахӀим, улга тӀа», — аьлар цунга. ТӀаккха ший хьехархочо хьа мел аьннар хьадир кӀаьнко. Селхан гӀайгӀане хинна вале а, тахан чӀоагӀа раьза вар из. ХӀанз вай гӀалгӀай меттацара хьал дувцаш, цхьаькха бахьан доаладе деза тахан школе мел хьехаш дола хӀама эрсий меттала хьехалга. ТӀаккха тамаш е езаш дац из бераш дикагӀа дӀаэцалга. Вай школашкара хьал мишта да, хӀара дийнахьа хӀана яц аьнна, вай школе эрсий метта предмет урок я вай хьехаш. ГӀалгӀай метта уж сахьаташ кӀезига да аьнна хет сона. ХӀана аьлча тха кхувц хӀанз сога бархӀлагӀча, ийслагӀча классера дешархошта, бархӀлагӀча, ийслагӀча класс дешархошта хьехаш я со, согара книжка хьаийцача, из книжка шера, цу хӀара дийнахьа из тема со дӀаяла эттача, хӀара дийнахьа из тема Ӏомаеш хилча, ше йоагӀача тайпара кӀоарга Ӏомае вӀаштӀехьадалац из тема. Из книжка чакхдаккха вӀаштӀехьадалац са шера. Сахьаташ кӀезига хилча, кӀоарга ше Ӏомаде дезача тайпара, из хьеха дезача тайпара, из книжка дӀахьеха, из цу бера дӀахьеха дезаш дола хӀама дӀахьеха вай вӀаштӀехьадалац. Из бахьан долаш са чӀоагӀа дехар дар. Тахан вай цу школе сахьаташца Ӏотохаргдолаш, вай гӀалгӀай мотт Ӏомабеш. Говза эпп ях, цар дувцар хоза хийтар сона чӀоагӀа. Эпп кораяьй йоахар цхьа кӀаьнкас, Мухьаммад яхаш цӀи яр цун. ХьадоагӀача йоахар цо ший йишийга, вошийга, Ӏайнайга, Ахьмадага. Эпп укх кӀорга чу хьая, бели хий хьада, аьлар. Аз хий Ӏочудохча, оаш белар царна кӀорга боаккхаш. Кхоъ вий дар хий Ӏотехийта, араялар говза эпп. Араялча Ахьмадас цун бел техар. Ай, сенна яр из, аьлар Ӏайнас, хоза ма ярий из эпп. ТӀаккха Ахьмадас аьлар: «А е езар вай из», аьлар. Цо еррига хьачукхаьчача хӀама дӀаюаш латта, вай наӀар хӀама ца юташ. ТӀаккха дада волча, коа дада волча дӀа а баха, аьлар цо: «Дада, ва дади, оаха эпп йийнаяр, бел теха, тӀаккха дӀайийр оаха из». ТӀаккха дадис аьлар: «Из денний аьнна хой шоана, хьажалаш, бераш. Оаш кӀорга хьабаьккхача яха хиннай шоана из. Оапаш бийца яха хинна хургья шоана из, бераш», аьлар дадис. Бераш дӀа а даха, кӀорга хьа а баьккха Ӏочухьежача, эпп яха хиннаяр, бераш Ӏеха а даь. МоллагӀа бера шийна боккхагӀчар, къаьстта дас-нанас хьийхар мара хац. Ший мохк, мотт деррига дезаш хургда бераш, царна из боккхагӀчарна дезалга бӀаргагой. Сона эггара хоза хийтта книжка да Чаккинаькъан Саида яздаь «Лаьттан гӀолга» яхаш. Аз цу тӀара сона хоза хийтта байт Ӏайшаргья шоана. «Лоамаш» яхаш я из. Даьй сий санна латт шо, лоамаш. Фу саг ва хьогӀ шо хьалтедар? Фу низ ба хьогӀ цӀерца боагаш? Шун кийра чу бутт деттар. Марем, хӀанз лоамашка хиннай хьо? ТӀаккха цига хоза хийтар, эггара чӀоагӀа хоза хийтар фуд хьона? Лалаш хоза хийтар сона, дукха баьцаш я цига, хоза да цига. А хьанца яхаяр хьо лоамашка? Нанаца. Хоза дарий лоамашка? Кхы а яха дагадоагӀий хьа цига? А хӀанз цу гӀалах фу хов хьона? Фу дийцад хьона цӀагӀарчар, хӀанз дас-нанас фу дийцад? Из мо гӀалаш цхьаннена кхы хьалъе могаргдац. ГӀалгӀашта ма да. «Са ГӀалгӀайче» яха байт я. Сийла хьо, ГӀалгӀайче, яхийла хьо дукха, хьа цӀен шовдаш удала мукха, хьа лакха лоамаш латтала кора, аз ловца баккха хьона укх са дег чура. Дог лазача хьехархоша тахан гӀалгӀай меттацара хӀама ма хулла тоаде, меттадоаладе гӀерт. Шоашта могачоа духьал цхьа урокаш йоацаш, вешта цул совгӀа вӀашагӀкхетараш кийчде хьож. Соцара болх беча хьехархоша каст-каста цу школе тхоай вӀаштӀехьадоалача тайпара тхо хьож, мероприяти е хьож, е къаьстта йийла урокаш е хьож. Вай йоазонхой хӀара ваь шу хьа мел доагӀача хана цхьацца йоазонхой, цун теркам тӀабахийте, цун произведенеш хьаийце, из болх бу. ХӀанз укх шера Ведажнаькъан Ахьмад, хьо хье цецвергья, массавар цецвергва, уж бераш цу Ведажнаькъан Ахьмада дувцараш, стихотворенеш, тхо йийла урокаш еш, мероприяти еш, оаха сценарий, из ловзараш оттадеш цун, цу дувцарах лаьца. ХӀанзалца вайза вац тхона, йоах, бераш. Мел чӀоагӀа кӀоарга чулоацам болаш, сакъердам болаш, хьехам болаш хӀамаш яздаьд Ведажнаькъан Ахьмада. Из мо моттигаш вай е дукха вӀаштӀехьдаргдар, дукха ха хилча школе берашца болх бе. Из сога хатташ де, эггара хьалха де дезаш дар фуд, вай фуннагӀа яхе, вай школе бе безаш бола болх вай хьабе беза, из сахьаташ кӀезига долга вайна гуш латташ да, вайна хӀанз хьехаш дола сахьаташ школе. Ала деза, берий безам ба гӀалгӀай меттаца, наьна меттала дешарца. Из безам ма хулла ца бойта, чӀоагӀбалийта хьажа веза шеварг. Библиотеке хьаухаш хул со каст-каста, сай наьна мотт Ӏомабе, дика шарбе. Библиотеке волаш, сийлахь дешаш, дувцараш. Сона хоза хийтта йоазонхо ва Гаьгенаькъан Гирихан. Цун байт хоза хет сона «Мусайна хиннар». ХӀанз аз Ӏоешаргья. Хьажал, мераж цун Ӏоух, кхайкавеш из бартал ух, Ӏиршингаш дул а денна, лел из сийна а венна. Мусайна фу даьд, малав ховр, гийга я деш ва даим товр. Морожни юа дукха, са доаккхалац мукъа. Ер-м Кхычар ца екъаш, леларгвац мискинг текхаш. Мерех уллаш тӀадам, шийх деладеш адам, гӀажаш тӀехьа удаш, мускалашца вуташ. Аз дийшадар «СелаӀа» цу чу хоза хийтад сона дувцар, оапаш яхаш. Из язъяь Хамхой Дауд ва. КӀаьнк вар Ахьми яхаш. Школе ваха цхьан дийнахьа безам боацаш, цо ше цамогаш ва аьнна, оапаш бийца метта Ӏовижав. ТӀаккха нани хьатӀаенай цунга: «Фу лац хьа, фу даьд хьона, са воӀилга?» аьнна. Цо йоах: «Са чий лац, нани, богар ух со». «Фу юъг?» — хаьттар нанас. «Аз юъг кхехка котам гиг», — аьлар цо. ТӀаккха балха дӀаводаш, даьна дӀахазар из цар дувца къамаьл, хӀанз аз укх сахьате же хьавезаваргва хьо, школе дӀагӀоргволаш, аьнна. ХӀанз тӀехкар хьаийца, хьона аз доагӀар да хьона, аьнна, оапаш бувцарг. Нани дӀаехар из школе дӀавахийта. ТӀаккха Ахьми кхийтар ше оапаш бийца муха хиннар хац хилар. Цо йоах, оапаш гучабоал, цу тӀа яхар да маӀан, цхьа бераш хул оапаш бувцаш, ший школе аха безам боацаш, корта лац са, чий лац са яхаш цхьабараш хуларг, из маӀан да цар дувцар. Хамхой Дауда хьадувц. Лакхе ма аллара, моллагӀа хӀама беро дикагӀа хьаэц, из цун ший цӀагӀа бӀаргадайна дале. Вешта аьлча, цун дега гарга хул из. Цудухьа хӀара дас-нанас ший дезалхо нахах тийша вита йиш яц. Тахан къаьстта са дехар да цу берий даьшка, ноаношка, цар гонахьа мел вола гаргара саг массанега, цу берашта дӀабувца цӀагӀа гӀалгӀай мотт. ХӀана аьлча, из гӀалгӀай мотт ховш дола бер дий, цӀаккха дисадац е дусаргдац эрсий мотт хьа ца Ӏомабеш. Эрсий мотт тӀехьа безе кхы-кхы дукха метташ ма дий вай школе Ӏомадеш. Из ший мотт цунна ховш дале из бер, цӀаккха из кхы-кхы мотт хьаӀом ца луш дусаргдац из бер. Гонахьарчар, боккхийча наха, массанахьа дий цигара хьадоладала дезаш да из. Иштта вай хьадола ца лой, хӀа, е бер тха оаха шоаш школе хьадоаладаьд, е укхун мотт хьаӀомабе аларах, цу бера хьехархочун цун боагӀача тайпара из мотт Ӏомабе вӀаштӀехьдаргдац.